Füsun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kış meyvelerinin başında gelen ayva, protein, kalsiyum, potasyum, demir ve birçok vitamin içeren çok faydalı bir meyvedir. Hem lezzetli hem de çok faydalı olan ayvanın meyvesini taze taze tüketmekle kalmayıp komposto, tatlı, reçel, çay yapımında da kullanabiliyoruz. Peki ayva yaprağının da ne kadar faydalı olduğunu biliyor musunuz? İşte ben aslında bugün size ayva yaprağını ve ayva yaprağı çayının muhteşem faydalarından bahsetmek istiyorum. Çünkü ayva yaprağının tarihsel geçmişine bakıldığında İbn Sina tarafından bile hastalara ilaç olarak kullandırıldığı bilinmektedir. Çiğ olarak tüketilmesi önerilmeyen ayva yaprağı çay olarak demlenerek tüketilmelidir. Ayva yaprağının Eylül ve Ekim aylarında yağmur olmayan zamanda toplanması en idealidir. Ayva yaprağı çayı nasıl yapılmalıdır? 1 litre sıcak suya 15-20 tane ayva yaprağını ilave edin, 2-3 dakika kaynatın. İçerisine ayva çekirdeği, tarçın veya karanfil de ilave edebilirsiniz. Karışımı 5 dakika beklettikten sonra süzerek tüketebilirsiniz. Günde 2 fincan içilebilen çayın içerisine eğer içemiyorsanız lezzetlendirmek için bal da ilave edebilirsiniz. Ayva yaprağı çayı öksürüğe karşı son derece etkilidir. Kuru öksürüğün kesilmesini sağlar. Öksürüğe karşı doğal bir antibiyotik niteliğindedir. Bronşitin daha hızlı iyileşmesini sağlar. Soğuk algınlığına iyi gelir ve ses tellerinin yumuşamasında da çok etkilidir. Düzenli kullanıldığında kan şekerini dengeler. Ağız içerisinde oluşan aft ve yaraları yok eder. Karaciğer sağlığı için faydalıdır. Sindirim sistemindeki zararlı mikropları öldürür. Böbreklerin düzenli ve sağlıklı olarak çalışmasını sağlar. Ayva yaprağı çayı tüketerek uykusuzluk probleminiz varsa bu sorundan da kurtulabilirsiniz. Bunun yanı sıra sakinleştirici özelliği bulunmaktadır. Ve en önemlisi ayva yaprağı çayı ishali keser. Hazımsızlığı önler. Eğer kronik rahatsızlığınız varsa, kabızlık sorunu yaşıyorsanız ve yüksek tansiyonu olan kişilerin ayva yaprağı kullanması tavsiye edilmiyor. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.